sa DZGB. Maugmang iprinipresentar kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 3 sarabay na magbaklay sa paagi ng pagiya pakisumaro asin pagdusay sa selebrasyon kan Diocesan Year of Participation ngunya na taong 2024. Maghinanyog kang katotohanan susog sa katukduan kan kagurangan, magugma asin aktibong maglingkod, magpartisipar asin magkasararo sa misteryo kan kagurangan, liturhiya asin misyon kan katolikong simbahan. Marina, sabay na sa programang Lakaw Maghiras Year 3. Sa programang ini, sa indong makakaiba si Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Alas 2 ng hapon, kada biyernes. Lakaw Maghiras Year 3 sa DZGB. Always number one. Always at your service. Mauran-uran na pagkahapon sa gabos ng mga paraantabay. Welcome po sa panibagong presentasyon kang programang Lakaw Maghiras Year 3 digdi sa DZGB. Kung yan aldaw nin Biyernes, pet sa 24 na po kang bulan ning Mayo 2024, mag-irebahan kita sa alas 3 nin pagkahapon. With of course, Monsignor Crispin Bernarte, alat-alaton talang si Mons Chris. Mga kaibahan ta siya? Oro at yan lang. Pero, kamusta po sa mga parantabay? Kamusta ang lambang miyembro kang pamilya? Pwede po kamo magpartisipar sa tuyong programa sa paagi kang pag-text sa 0938-891-5475. And of course, live man kita ngunyan sa tuyang Facebook page via DZGB News Online. I-share po ang sa tuyang Facebook Live para mas dakol pa ang maabot kan sa tuyang programa. And ngunyan aldaw, iyon po ang ultimong show kang Horoan Bicol Musical, di ba? And gigibuhon po iyan dyan po sa Ligao. Ligao City Gymnasium. So, sabi ni Father Joseph Salando, sa mga nagmamaawot pa po magbakaling ticket, nagkakantidad 2,000, 1,000 pesos, 500, and 200 naman para sa general admission. Dumana po kamo magbakal sa Ligao City Gymnasium dahilan ta bukas po yan, no? So, at yan, alas 3:30, yaon na iyan duman, nagaprepara na sinda. And sa oras ning alas 6:15, mapuon po ang show. So, abangan ta, sabi nga ni po ni Bishop Bong Bailon, saro po ining paagi sarong magayon na performance kang mga kabataan kung sain saro man ining magayon tanganing mas masabutan ta po so istorya kang mahal na ina Nuestra Señora de Salvacion. So magigirumduman ta digdi sa Legazpi kang Mayo 10 and kang nakaaging Sabado naman kang Mayo 17 sa Tabaco City. So ini po data po pagpalampason asin suportaran ta po ini musical dahilan ta saro man po ako sa kumbaga nagpapatunay sa inyo na talagang magayon po and matitibay sa mga kahobinesan na kumbaga naging parte po kaining Horoan Bicol Musical. And congratulations of course sa Diocese of Legazpi and kina Father Joseph Salando and of course sisay pa ba? So mga nagbubuo kang musical na ini si Sir Abdon Balde. Ayun, congratulations po sa imo So anyway, suportaran ta po yan asin sa mga day pa nakakahiling, especially sa mga yaon sa 3rd District. Nako, day ta po yung pagpalampason. So, kasabay man kaini pong pag-antisipar ta, ayun, day pa nag-aabanti da Zoom ni Mons Chris. Sige, alaton ta. Paano daw mag-abantik ang Zoom kapag di nag-aabanti Kuya June? Siguro maluwi ang internet, internet connection ta. Siyempre, yaon si Bagyong Aghon. So, alas 2, ngunyan, magkakaigwaning panibagong bulletin ang Feebox. So, kasabago po, nasa alert level 1 baga. Alert level 1. Signal number 1 ang Sorsogon. Digdi sa Albay, nakabandera ang signal number 1 sa Manito,
Legazpi, Tabaco, Rapu-Rapu, Santo Domingo, Malilipot, Bakakay, Malinaw, and Tiwi. And sa iba pa, sa Catanduanes and sa Kamsur, pili man ng mga munisipyo, Aruggang, Karamuan, Presentacion, San Jose, Lagunoy, Asintigaon. So ipangadyo ita po na sana masalbar kita sa kalamidad na ini, asin matunaw na sana ini ng bagyo and di naman maka-affectar pa sa tuya po mga paraantabay. So anyway, kung di makaabante si Mons Chris, kasi po ang sa tuyang mayor na tema ngunya na pagkahapon, iyo po ang manunungod sa Santa Cruzan, Aurora, asin perdon. Ano daw ini nailingta na sa palibot na manginibong-ibong na ang Santa Cruzan. Alagad sabi nga ni medyo kulang pa ang satuyang pagkasabot kung ano ang gustong sabihon kay ni and ano ang pinagkaiba kang Santa Cruzan, perdon, asin Aurora. Mons Chris, hello. Hello Mons. May technical problem kita, dahil pa nag-update sa kuyang Zoom. Okay, paano ko daw ini may digdi Kuya June. So pang dai pa lang sa cellphone ko kipang ano kaya ini? Mons, maapod ako sa phone. Okay. Sige, apudan ko po ika sa number mo po, Mons, okay? Saglit lang po. Okay po. Sige. Ang problema, daing pang salpak Kuya June, so cellphone ko kasi iba si niya, Jan. Kaso iba ang niya. So bako subilog. Kasi do may pang-apod kung may pang-apod si siya. So, okay. Syempre, apodan ta si Mons Chris. Ngunya na hapon ta. Dai pwede na. Dai ta kaibahan si Mons. Okay? Ilingon ta kung hain so numero ni Mons Chris. Okay. Sige. ang sound Okay ka? Okay. Nag-improve na. Sige. Sige, digdi na lang po muna kita once Well, anyway, Okay. ayan. Ang ginibo ko po, ang ginibo mi kang IT with Jerome, flash me na lang po once picture mo. Habang nagpili kami kang pinakagwapo sa pinakagwapo mong picture po, Mons Chris. Okay. Okay. Pagbati po, Mons, sa to yung mga parantabay, go ahead po. So, Diyos mo rin na hapon sa Indo Boss, mga tugang, medyo igwa kitang technical problem ngunya na hapon. So, sa kuyang laptop, dahil pa nagbubukas ang Zoom, paghalat ako. Pero, padagos kita. Kan sa tong pag-adal, minsan dahil pa available sa Zoom, igwa man kitang ibang pahagi. Kaya, gamiton tang na ining cellphone, tanganing ansatuyang paghurup-hurup kan temang ngunyan, maging makahulugan. Dakulaong pati ining bagay. Dahil tayaong kitang ngunyan mga tugang sa height kang summer, partikularmente, yaon sa katahawan kan bulan kan Mayo, nadakulon ang debosyon na dapat niya tong
masabutan, dapat niya itong maadalan, tangani na magkaigwaning makahulugan na ekspresyon. Iyon ang satuya ngunya natututukan, an Santa Cruzan, an Aurora, asin perdon. Alagad tatawan tango ng Panginot, an Santa Cruzan. Yes, okay. Ano? Any comment? Partner, tadeta ka nahihiling? Sige po, Mons, inutuntay ni ano po ining Santa Cruzan? So, ito baga kasi for sure, ngunya po kaya Mons nahiling mina, mag-inibong-ibong na po ang pagkontusir kay ining Santa Cruzan. Pero anong mananggad po, paano ini nakakatabang sa satuya para mas mapauswag ang sa itong pagtubot? And ano po talaga ang gustong sabihon kang Santa Cruzan? Ayun ang gadang sa tamao na observation mo, Jen. Dahil taminsan hilingon mo sa Facebook, sa bilog na Pilipinas yao nasa height ang selebrasyon kan Santa Cruzan paburunggahan gabos mga pagrayunan kan sa inang presentation from one city to another. Ngunyan an enot na punto na gusto kong ihiras. Kung buot niya tong sabuton kung ano ang debosyon kan Santa Cruzan, dapat mamidbidan taan duwang mayor na karakter. The two major characters, two major personalities na iyo si Reyna Elena asin si Constantino. Ngapon kita dumang kay Reyna Elena. Tayo pigpapara pigpara dramatize ngunya perming diyan sa parada kan mga beauties, kan mga sagala ang last ng God si Reyna Elena. Yes. Ano daw kung midbid taga boss si Reyna Elena? Iyo ini ang gusto kong ipaabot sa satuya gabos. Si Reyna Elena, ordinaryo siyang babae kang panahon. Pakupas siyang Reyna. Siya si Elena na siya naging agum ni Constantius Chlorus. Kung Bicolon taan nga rin ni Constancio Cloro. Iyon ang naging niyang agum na binulagan siya, tanag-agum naman ito kiiba. Okay. Asin, nagadana siya naging balo ini si Reyna Elena. O si Elena, tabako pa man na Reyna. Ang sa indang aki, si Constantino. Asin, si Constantino kan uminabot ang panahon na nagi siyang emperor. Bot sabiyon hade. Okay. Kang nagi siyang hade, ginibo niyang Reyna ang sa iyang ina. Kaya nagi siyang Reyna Elena. Ang makonsuelo, tadyan sa nahiling ta sa mga characters na iyan dyan sa pageant, na iyan sa parade of beauties, kung minsan makahiling ka dyan kingaya, Reyna Imperatriz, makaulo kung tabi ayan. Dahil tabot sabiyong kaan, pareho man sana. Okay. Ang Reyna Imperatriz, ang Queen is an Empress. Kaya dahil pwede itong mga titulong siring. Iyan ang sarong manifestasyon kida ipakasabot kan sa tuyang siniselebrar. Ngunyan, si Reyna Elena, nasabi ko naging Reyna dahil ang naging emperador ang sa iyang aki na si magayunon ang naging istorya. Dumango na naman kita kay Constantino kung paano man ini naging emperador, naging hade. Si Constantino, gikan sa mga pagadong pamilya ini. Si Elena, si Constantino, si Constancio, entero ini mga pagano. Okay. Alagad, sa dalagang kampanahon, si Constantino nagpangadyi sa Diyos kan mga Kristiyano. Bago siya makilaban duman sa historical Mildian Bridge, bago siya makilaban duman sa bihuntang mini-war sa na gera. Okay. Bago man ito mangyari, si Constantino nagpangadyi sa Diyos kan mga Kristiyano. Taan Imperyo Romano baga, bako man na Kristiyano. Pagano baga iyang pigkukontra ang Kristyanismo, pigpepersigir ang mga Kristiyano. So ang ginibo ni Constantino, nangadyi siya duman. Asin dakulao na milagro ang nangyari. Nang kanangadyi siya duman sa Diyos kan mga Kristiyano, pagtangad niya sa panganuron, nakahiling siya ning tanda. Asin ano ang tandang iyan? Krus na nagliliwanag. Asin may tingog na isinabi sa iya. Ano ang tataramon sa Latin, in hoc signo vincit. Sa tandang ini, manggagana ka. In this sign or through this sign, you shall conquer. Iyan ang hiling ni Constantino sa panganuron o sa langit kan nagtangad siya.
Kaya poong ka ito na konvertir si Constantino asin siring man an sa iyang ina. Ngunyan, sagkod kang insignia kan sa iyang soldado, insignia kan sa iyang pagkahadi na nangyari na dahil na siya ang naginang masunod na emperador, enterong simbolo kang krus ang ginamit niya. So for the first time na nagkaigwa ng Christian symbol sa bilog na Roman Empire. As in, for the first time also na si Constantino ang pinakaenot na emperador kan Roma na nakonvertir sa Kristyanismo. Kaya magayunon na nistorya mga dating pagano na konvertir sa Kristyanismo. Asin si Constantino na yung pamayukan Imperyo Romano ta siyang emperador, siyang hadi, iyo ang nangenot na nag-ako kang konversyon. Asin kan siya naging ng emperador, kan siya hadi na duman sa Imperyo Romano, duman niya na ginibo ang pag-apod kan sarong konsilyo. Konsilyo ini sa Milano na ginibo kan 313 AD. So, kan taon 313, nag-apod siya kaining konsilyo sa Milano, asin duman ipinahayag niya na ang mga Kristiyano sa laog kan Imperyo Romano pwedeng magpahayag kan sa indang pagtubod na dai na sinda anohon, dai na sinda pipersigiron ning si Isayman. Kaya belo na sa pagpahayag kang Kristiyanong pagtubod duman. Ngunyan, ang magayunon na kadugtong kaini, dahil ta si Emperador Constantino, Kristiyano na, ang sa iyang ina na ginibo niyang reyna, Kristiyano na, diyaon sinda sa dayupot na pagsaksikan sa indang pagtubod. Ginusto ni Emperador Constantino na magpatugdok ning simbahan mismo sa bulod kang Kalbaryo, kung saan ipinako si Jesus asinagadan. Asin duman sa pinakuan na ito, sa tangod man sa nang ito, duman irinulubong sa krus na pinakuan kay Jesus asin tulong bas. Ilinubong duman sa lugar. Sa pagpagibo ni Emperador Constantino ning simbahan duman sa lugar na ito, mismo si Reyna Elena ang nagdusay kang buhay na siya ang maasikaso kang gabos tangani mahaman ang simbahan na ito. Kaya magayunon, gurang na si Reyna Elena, alaga dinusay niya ang buhay, tangani na sa iyang imani obra ang magayuno na itong plano na magkaagning simbahan duman. Asin parte ka ini sa pagtugdok ang simbahan duman sa ibabaw kang bulod kang Kalbaryo. Enot, minakwot ni Reyna Elena na hanapon ang krus. Kaya pigkurot-kot ito duman sa bulod. Asin ako ang tulong krus na ini. Asin paano nakasiguro na ang sarong krus na ito so krus na pinakuang kay Kristo. Enot, yaon sa mga tanda, susahin baga, so karatula, siring man, daing tapos ang milagro, ang si Isayman kampanahon na dinudutan o nakakaduot sa krus na ito kung may kamatian nararahay. Kaya poon ka ito sa tabang ni Reyna Elena, tinawan kitamang pagmidbid, tinawan kitamang pagsamba ang krus. Dahil sa krus, tinubos ni Kristo ang kinaban. Sa krus tayo ang tandakan sa tong pagtubod, inaapod ang kitagabos sa kaligtasan. Kaya ngunyan, iyon ang simbolismo na ginagamit sa pagdebosyon sa Santa Cruzan. Namamidbida ng God si Jesus na iyo ang kagatod sa tuya kang kaligtasan. As in, an instrumento na ginamit niya, iyo ang krus, tangani ang plano kan Ama na kitagabos makaligtas sa ngaran ni Jesus na kagurangnan tunay na mahaman. Kaya ang buot sabihon, sa satuyang pagdebosyon kan Santa Cruzan, nakatuto kita kay Kristong kagurangnan. Minimidbid ang krus na naging instrumento kan satuyang kaligtasan. Ngunyan anhapot, ano daw kung iyan ang pinagtututukan tangunyan kung kita
gibo ning mga Santa Cruzan sa satuyang lugar. Asin huni pa ang magayuno na dapat niya itong mamidbidan. Iyon ang agyat sa satuya na arugon ta si Constantino asin si Reyna Elena sa pagsamba sa Diyos na mamidbidan niya to si Jesus na yon sa tuyang paraligtas. Arugon ta si Reyna Elena. Iyon ang karakter ni Reyna Elena. Iyon ang description sa iya. Historical tabi ni mga tugang. Yaon nakasurat ini sa biography ni Reyna Elena. Na si Reyna Elena sarong simplihon na babayi. Simplihon magbado, minsan siya naging reyna. Asin siya matinabang sa mga dukha. Siya babaeng mabili. Nabi ko nga ni, bilog na panahon, ipinamuhay niya sa iyang pagkabalo. Dahil na siya nagpaagum, asin yaon, mabinian sa iyang buhay, asin nagpahayag ng kabanalan. Kaya yun yan sa tuyang aarugon sa ayon niya to kan mga sagala sa debosyon na ini. Nalugod pa man, mamidbidan, ang mga virtudes kan ebanghelyo, ang kabanalan nin sarong babae sa ehemplo ni Reyna Elena. Mahiling ang simplisidad. Reyna siya pero very simple woman. Reyna siya pero haranihon ang buot sa mga dukha. Reyna siya pero matinao, naghihiras, bakong sinadiri ang kapangyarihan. Reyna siya pero mabini dahil siya nadara sa kinakbanon na buhay. Reyna siya asindaya dahil siyang nagsasadol ning mga tao sa kabanalan. Iini ang magayon na karakter ni Reyna Elena na dapat niya to takwaning pagsaksi sa satuyang pagdebosyon kan Santa Cruzan. So bako man palan ining pageantry, bako man palan ining beauty contest, bako man palan ining fashion show. Taan inaarog tang babae, padara ka ini para sa tuya. So kabaliktaran ang dapat na mahiling. So magayon na balikan, narumduman ko. Kan kura pa dyan sa San Rafael, si Bishop Lucilo Quiambao. Siya mismo, asin an sa iyang grupo, nagibusinda ning magayon na plano kung paano maging makahulugan ng Santa Cruzan. Nabako itong ipag-arayong kung sisa ng mga beauties, kung anong mga titulo, mga summer queen, o kung ano pa, mga Reyna Imperatriz na dahil kahulugan. Okay, ano sa naging Imperatriz. Ano sa naging sistema po ka ito, Mons Chris, sa St. Rafael? Ang ginibo ang pig-suggest na Bishop Quiambao na magayunon na tawanta ning kasimbagan na ang mga karakter kang mga kababaihan diyan na nagpaparada itong mga evangelical virtues. Okay. Halimbawa kapakumbabaan, okay. Halimbawa ngaya kabinian, halimbawa ngaya prudensya, halimbawa prayerful, mga arugaan, mga biblical virtues gikan sa Santo Ebanghelyo. Tangani matawan ta kikahulugan. Tang nahihiling tango niya na mga Santa Cruzan, bako naman na debosyon. It's a very secular event, secular expression of materialism. Paburunggahan, pagarayunan ki wardrobe, and then pagarayunan ki mga arko, igugong mga sadiring mga paluwingan. So bako initabi na expressioning pagtubod. Magayunon kung balikan ta ang pakamidbid kung sisay si Reyna Elena, kung sisay si Emperador Constantino. Tanganing sa saindang tabang kita magtutok sana sa krus na yon instrumento na ginamit ni Jesus. Tangani na mapasatuya ang kaligtasan. Kaya nga ni Santa Cruzan, nakatutok kita sa krus. Okay, sa pagmidbid kang krus, pero si Isay ang nagdarakan sa tuya. Kaya si Isay ang nagtauning kahulugan kan bagay na iyan sa tuya. Dahil man kikahulugan ang krus kang panahon sa God na ini
ginamit ni Jesus para sa satuya man sa ng pagtubos. Mm. Ang krus, duman sa kaisipan kan mga Romano, duman sa Imperyo Romano, iyo ang pinaka makasupog, pinakamagabat na kastigo sa siisay man na kriminal. Gabos na pasaway, gabos na nagibo ning krimen, na dakula, ang kastigo perming crucifixion, perming krus. Asin, ang mga Romano, exempted yan. Kung ika-Roman citizen, minsan ka pasaway, minsan ka kriminal, dahil ka papasakitang ka iyan. Dakulaon, so privileged ninda. Okay. Kaya si Jesus, nasarong Hudiyo, bako man siyang Romano, na inakusar na maging nasarong kriminal na nagsuway kang gobyerno kung ano baga sa mga akusasyon laban sa iya na bako man mga totoo, ngunyan sa autoridad an itinao sa iyang padusa, iyo ang pagpasan kang krus asin pagpako dyan. Por rason na bako siyang Romano, saro siyang Hudiyo, kaya dapat pasakitan siya kan makasupog na itong pasakit. Alagad, itong instrumento na ginamit tanganing insultuhon siya, tangani na rauton ang sa iyang pagkatawo, rauton ang sa iyang dangog, ang sa iyang pangaran. Iyo man sa nang ginamit ni Jesus, tanganing balukaton kita sa satuyang mga kasalan. So krus na simbolismo kan satuyang mga kaluyahan, kan satuyang mga kasalan, iyo man sana ang ginamit ni Jesus na pambalukat sa tuya. Pinaasan niya iya nagpagadanduman, tangani kita na mga makasaklan, lugod pa man mabuhay sa katiwasayan, mabuhay sa bagong buhay ki Kristong kagurangnan na nagagarantiyo kang buhay na daing kasagkoran. Kaya iyan ang kagayunan kang krus na dapat mamidbidan ta. Sa Santa Cruzan, ano daw kung pigtawan taning prominensya ang krus, ang imahen kang krus? Sa inta daw nahiling sa mga Santa Cruzan na yaon ang krus ipinoprosesyon asin tinatawan ning prominensya. Ang tinatawan ning prominensya, tinatawan ning pagmidbid sa mga sagala. Iyan ang sinasabitang kinabanon na pagselebrar. Bako yan Santa Cruzan, beauty contest iyan, parade of beauties yan. Garo sa mga nanggara ng Miss Universe, ipigpaparada. So kung kung may gigibuhon tayo ning debosyon, dapat an-enot ang takwaning pagmidbid ang mahal na Diyos. Ayun. Tadaing debosyon na minaapod sa tuya sa buhay na kinabanon. Daing debosyon na minaapod sa tuya sa buhay na material. Daing debosyon na minarayo sa tuya sa kabanalan. Ang lambang debosyon minaparani sa tuya kay Jesus, tangani ang sa tuyang buhay maging arog, makiumagid sa iya. Makiumagi duman sa mga santo asin santa na sa tuyang minimidbid tanganing irani kita kay Jesus na kagurangnan. Iyo iyan ang kagayunan kan Santa Cruzan na dapat niya natong balikan. Kaya sabi ko kasuba ko dyan, gabos na mga naghihinanyog sa tuya na daita masasabutan ang kabilugang kan debosyon kan Santa Cruzan kung daita midbidon ang konbersyon ni Emperador Constantino at ang konbersyon ni Elena na naging Reyna Elena dahilan kan sa iyang aki. Asin kung paano ninda idinusayan sa indang buhay, tanganing palawakon ang pagtubod, tanganing ipamidbid si Jesus na kagurangnan. Mala nga ni parte na baga kaiyan kang paggobyerno ni Emperador Constantino sa Imperyo Romano, iyo guminibo siya, ginibo niyang ang banal na kasuratan na sarong libro, kaya diyan nagpuumbaga sa Biblia. Yun. Ang tataramo ng Diyos, dating yaon, haloy ng panahon, pero iyan, natutungkusan sa nakan mga tao, sa indang isip, sa indang buot, sa indang puso, nakasuratan sa mang iba-ibang materyales. Alagad, kan uminabot na ang tamang panahon, si Emperador Constantino mismo ang naghinguha ng gabos na ini magkateripon, tanganing gibo na sarong libro, kaning daig kimawara, daing makawisik, gabos na itong banal na tataramon ng Diyos na sa indang pinapahalagan, gabos ito
ilinaog diyan kaya igwa na kitang libro ngunyan. Ayun. Kaya ang sabi ko, pangarugan ta si Reyna Elena, si Emperador Constantino kung paano magpahayag kang pagtubod. So bako sindang mga fashion models, kundi mga models of the faith na dapat iyo ang mahiling sa pagselebrar kan Santa Cruzan. Nalugod pa man, ang Santa Cruzan magpuon sa pagpamibi, magtapos sa pagpamibi. Pero daing papilamang ang pagpamibi. Garong daing papilamang ang Biblia sa Santa Cruzan. Kaya bako ining tunay na debosyon. Ang tunay na debosyon nakagamot sa tataramo ng Diyos, tangani mas lalo kitang kabigon para ni sa mahal na Diyos, magi kitang marhay na tao. Minsan kita pano ning kaluyahan, maging marhay ang dalagan kan sa tong buhay, tangani kita gamiton, tangani mapakarhay man ang dalagang kambanwaan. So iyo iyan ang Santa Cruzan. Opo. So talagang makakatabang po umon sa tuya sa pagiging dayupot niya to kay Jesus sa paagi kang sabi nga ni maimbod na pagmidbid sa krus na ginamit ni Jesus, sabi nga ni sa pagtubos po sa satuya. Okay. Iyo, Mons, tama. opo, mahanap buhay mo na kita, no? Oo, hanap buhay mo na partner. Opo, Okay. ilingon ta po umons ko makakonect na po so Zoom. Ang Zoom ko ngunyang garo ba Dahil talaga. nagkaabante. Okay. Anyway, okay na kita Okay. digdi. Sa tuwing pagbabalik, aramon ta naman po umons ang manungod sa Aurora, perdon. Oras, alas 2:36. An oras hatod sa Indokang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Unilab. Alagang Unilab yan. Aray! Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessam Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessam Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessam Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessam Salceda. Jazzy Jessam Salceda. Jazzy Jessam Salceda. Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng RightMed. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. So siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule.
Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Maghaharap-harap na ang pinakamahuhusay, pinakamagagaling at premyadong mang-aawit sa kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang mahigit isang dekadang pagtatanghal ng urugmahan, karantahan, asintarabangan. Season 10. Sino-sino ang tatanghaling kampyon sa kids category, adult category, at pwede pa kami category. Urugmahan, karantahan, asintarabangan. Season 10. Mahigit kalahating milyong pisong papremyo ang mapapanalunan sa urugmahan, karantahan, asintarabangan. Season 10. Mapapanood live via PBN DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM, Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Daet at Radyo Oragon Virac. Urugmahan, karantahan, asintarabangan. Season 10. Balik na kita digdi sa tuyang programang Lakaw Magheras. Good afternoon muna kay Lizazo Villafuerte, Kit David. Good afternoon po, Jen Celis. And si Mari Luna Rosero and si Madam Payas. And of course, si Father Gerard Paul Lagata is watching. Good afternoon po, Padre. Kamusta ka? And si Gerald Aranya, God bless. Verde Guzman, salamat po. And si Mr. Eduardo Ray Ramos, watching man. Okay, ilingon ta si Mons kung kayang pagsabayon sa phone ko, so reaction. Sige daw. Okay. Yun. Calling kita kay Mons Chris. Sa tuyong pinag-uurulayan manggirara, iyo po ang manungod sa Santa Cruzan, Aurora, asin perdon Mons. Basahan ko muna sa mga reaction. Pwede pagsabayon sa phone ko? Okay, pwede man. Okay, sabi digdi, Blessed Friday, Ma'am Jen and Mons Chris. Very comprehensive explanation regarding Filipino tradition and culture through spiritual aspect. More power daw po. And sabi digdi, why is it during Santa Cruzan, pabonggahan ng make-up at damit? Nakita ko po sa isang Facebook post, parang pageant ang dating. Ayun ito sa tigsabi mo po, Bagamons, kanina, diba? Okay. Ate Jen, nagmimisa pa ba si Mons Chris sa Anna Parish? Thank you, Mons. Okay. So, dahil ko nauuliton sa sinabi ko sa bago tamo nitong observation na nagkakahiriling sa Santa Cruzan pabunggahan, bako sa ng makeup, kambado, sagkod sa mga external preparation diyan, sagkod sa mga arko gabos. So, bako tabi iyan ang pagdebosyon. Okay. Asin kung duman sa ikadua kung nagmimisa pa ako, iyo tabi minsan dahil na akong parokya araw daw magiraran misa digdi kami ni Bishop Kiambao sa Bethlehem. Okay. Sa chapel kami nagmimisa. Ayun. So duman po kamo sa chapel. Kung ano. Yes. Hello Ate Jen and Mons Chris. I always make time to spend Lakaw Magheras every Friday. It helps me to strengthen my faith. Let's pray po na mawala na ang bagyong Aghon. Keep safe and God bless. Thank you so much po. Nagtatao kaning oras sa Lakaw Magheras. Kasi we assure you dako doon po na maitatabang sa tuya ang programang ini, especially sa pagpapakusog ka sa tuyang pagtubod and dagdag kaaraman man, di ba po, Mons? Yes. Na may mga celebrations kita na may mga gawi na dapat palang tanuson, di ba po, Mons? So, okay. Anyway. Tama ka dyan, partner. Okay, so din na po kita, ano naman po ining Aurora? Okay. So, gusto ko sang sugpunan itong last comment na hilingon tangon yan, halimbawa ngunyan na hapon na igwa kitang technical problem. I don't know kung ano nangyari ka ini, tasagkod ngunyan, nag-i-install paki-update sa kuyang laptop dahil pipahiro. Okay. Pero dahil ini nagpundukan sa tuyang evangelization program. Ang evangelization program mangyayari minsan sa anong paagi.
Kaya ngunyan, naghanap kita ng paagi na padagos manggirari ang programa, minsan igwa kita kaining technical problem na ini. Lugod pa man sa masunod na sa masunod na programa, maghirilingan na naman kita, minsan sa screen sana. Yes. Okay. So yan, malaog kita dumaan sa mga ibang klase ng pagdebosyon na ang marhay, uusong marhay ngunyan sa mga bulan na inikan summer months na iyong ngani ang inapuntang Aurora asin Perdon. Ano po ining Aurora po, Mons? Ang duwang ini, ang Aurora asin Perdon, pareho ining debosyon penitensyal. Ano ang sabihin kan debosyon penitensyal? Ang paghagad ning tabang, ang paghagad ning tawad sa mahal na Diyos. Ano man yatong mga kakundian sa buhay. Tangani na lugod pa man ang sa iyang plano, ang sa iyang kabutan, iyo ang mangibabaw sa satuya. Kaya penitensyal iyan. Araw baga halimbawa kang Misa de Aguinaldo. Okay, ang Misa de Aguinaldo kung amayon ang pagkaaga, pigapod na Misa de Gallo. Ang Misa de Gallo baga may penitential aspect iyan o penitential element. Nata kita minahinguha na makapagsimbang amay, babawasan ta sa tuyang turog, minsan madiklong pa mapasiring kita sa simbahan. Iyan ang mga little sacrifices na pigigibo ta tangani lugod pa man mabilog ang espiritu kang penitensya na buot niya to na mangyari sa tuyang buhay. Aro kaya ang Aurora. Enot sa gabos, tandaan niya to, nan Aurora dapat pagibuhon maaga. Ang gustong sabihin kan Aurora, daliwawa. Okay. Dawn. Very early morning. Yes. So, iyo yan ang Aurora. Pero ibang klaseng ibang klaseng debosyon, magibuta minsan anong oras. Pero kung apo doon tang Aurora, ang Aurora perming aga. Pero natapo Mons Chris, may sa mga barangay ang apod kang yes, Aurora. So napagtudan ta pigaarapod Aurora. So debosyon day man pupundohon. Okay. Kundi so pangaran an Aurora perming aga. An Aurora, inuulit ko ang gustong sabihin, daliwawa. Sa Ingles, dawn. Okay. O, maagahon. Kaya dapat, kung Aurora, gibuhon ta sa panahon na iyan. So, ano ang espiritu penitential dyan? Mabangon ka na amay. Asin, sa dikit na ekspresyoning pagtubod sa pagsakripisyo, pinapahayag ta na nanginginot sa tuya ang mahal na Diyos. Diyos bago ang gabos. So, iyan ang tinatawantang doon sa Aurora. Siring man, sa rupang penitential devotion, ining inaapod niya tong perdon. Ano man ang perdon? Ang perdon sa English, pardon. Okay? Paghagad ning tawad, paghagad ning tabang sa mahal na Diyos, sa ano man na naginibo niya to na kasalan o ano man na pagkukulang. Siring baga kasubago nag-comment na mga G kita nalugod pa man ilikay kita sa nagdadangadang na bagyo. So pangadji kita mahagad ning tawad na anuman ang satong pagkukulang, lugod pa man ipno aning mahal na Diyos asin isalbar kita sa anuman na katibaadan, sa anuman na peligro sa buhay. Iyan magigibot iyan aldaw, banggi, an ibangani ang magayunon na tradisyon sa Pilipinas, matangang banggi pigigibo ang perdon. Kung minsan mga kalalakihan nagpiperdon, magayunon na ekspresyoning pagtubod. Okay. Kaya magayunon na balikan ta ini mga tugang, mga ekspresyoning pagtubod na sa tuyang nagimatan. May mga gibo kita na bako ng praktikal sa tuyang panahon, pero ini mga pagdebosyon na ini maluluma, dahil ni magiging obsolete, kundi patamaon ta sana ang pagsabot, tanganing matawan ta ning tamang ekspresyon. Sabihin ta, relevant expression. Yes. Siring mo kan Santa Cruzan, kung dahil ta ito binalikan, nagpapararayo kita sa tunay na Santa Cruzan. Kaya ngunyan, gigibuhon ta na susog sa naturalesa kan debosyon na iyan. Siring man, ining Aurora asin perdon. So, gulpiyong kita ng mga
ekspresyon ning pagtubod sa paagi kaining mga inaapod tang popular devotion. Gusto kong tawang kiduon sa ibang lugar, and very common ini sa satuyang lugar partner digdi sa First District of Albay. Ang mga debosyon na ini inaapod tarahade. Magayunon natataramon tabi ang tarahade. Iyan ang debosyon ta dapat. Ano ang tarahade? Tara is hail, hade is king, meaning to say hail to the king. So, pag midbid na si Jesus ang hadi kang buhay ta, pag midbid na siya sa tong kagurangnan. Kaya ang satuyang mga tarahade, lugod pa mampapagyamanon ta. Iyon ini ang napupugulan ta sa tuyang pagtubod. Alagad, tanganing mapagyaman ta ini, kaipuhan, sabuton ta ang kahulugan kung ano ang mga pangapudan ka ini, kung ano man ang satuyang katungdan. Na ini mga kapahayaganing pagtubod, dahi ta ipagrayo sa pagtubod. Bako man ining mga socio-cultural events, kundi mga pangyayari ini ning pagtubod na mapararum pa kan satuyang pagtubod ngunyan. Kaya ining go ahead. Isingit ko lang ining hapot kang listener ta, kung so Aurora da apo mons maagahon dapat, ano na po da ang apod duman sa tigigibo pagkabanggi na hanggang ngunyan Aurora man da apo girarayang apod. Okay, debosyon kay Maria, debosyon kay San Jose, debosyon kay konsisay na na patron ang ginigibuta. Kung iyang perdon de perdon. So sabi ko digdi sa sa First District, pigaapod tarahade. Basta ang hunta so time element nan Aurora pang aga iyan. Kaya nga ni gigamitan yan sa sa English na expression, tanganing ipahayag ang pagkaamay kan aldaw. Yes. So imbis maglamaw po umon sa magsakripisyo ning diit. Yan. Diba? Oo, ta sabi ko mga mga debosyon penitential iyan. Aurora, perdon, tarahade. Opo. Okay. An importante ho na bagay na dapat dain niya to paglingawan. Ang lugar kan tataramon ng Diyos sa gabos na debosyon na ini. Bako na sige ta sa nang awit ning goso. May mga matibayong kan mag-arawit kan mga goso. Bako na sige ta sa nang pangadyi ki Santo Rosario. Mga magayunon ini. Ang pag-awit kang goso, ang pagpangadyi kan Santo Rosario, ang pagmaya basa kinubina. Alagad mas may halangkaw pa di kaining kabtang na dapat kaayon sa debosyon. Ang pagrukyaw kan tataramon ng Diyos. Na sa lambang pagdebosyon ta, kaipuhan may lugar ang tataramon ng Diyos. Kaipuhan na may marukyaw kan tataramon ng Diyos gikan sa ebanghelyo ni Jesus na kagurangnan. Iyon da ita paglingawan. Tandaan niya to, nang gabos niya tong selebrasyon sa pagtubod, pagrukyaw kan tataramon ning kaligtasan. Eternal word. Kaya pirming may lugar iyan sa pag Santa Cruz Santa, dapat bago magpuon irukyaw ang tataramon ng Diyos. Sa pag Aurora, pag laugang nobinaryo, irukyaw ang tataramon kan Diyos. Sa pagperdon sa mga pamibi, irukyaw ang tataramon ng Diyos. Sa tarahade, siring man, pirmi nang gadtawang kilugar ang pagrukyaw sa tataramon ng Diyos. Ngunyan, pwede tabagatabi mga tugang na hagadaning tabang sa gawos ng mga lugar igugitang mga katikista. Pwede magpatabang kita sa mga katikista, sa satuyang mga lay ministers na yaon sa parokya. Tanganing ining elementong ini na ipagrukyaw ang tataramon ng Diyos sa lambang selebrasyon kang popular devotion, magkaigwa talaga ning tamang lugar sa satuyang selebrasyon. Tadapat ang sato gabos na selebrasyon perming pagrukyaw kan tataramon ning mahal na Diyos, tadyang kita nagpapamuraway sa iya. So iyo iyan ang importanteng elemento na gusto kong tawaning doon sa satuyang pagdebosyon kan man lain na ginikanan na tradisyon kan sa tuyang mga lugar. Inuulit ko gabos ini marhay. Alagad takwanta ning tamang pagsabot tangani na
ikapasa ta sa satuyang mga kaakian, sa satuyang mga future generation kung ano ang kahulugan kan Santa Cruzan, kan Aurora, kan Perdon, kan Tarahadi. Tanganing desinda malibong, tan mga aking ini na nagmamasid kan Santa Cruzan ngunyan, ano pa man sa indang gigibo na konklusyon. It is a parade of beauties. It is beauty pageant. It is Miss Universe o kaya kung ano pa man na Karakanan. pagrampa ki mga beauties. Mons, may hapot digdi kung kung sa pag pag devotion po Mons, required ba talaga po Mons na maggamit ng katipong daw? So ilaw baga na using gasera. Duwang bagay. Enot, yang pigapod tang katipong sa ibang lugar pigapod ang sulpaot. Para reho yan. Okay. Sige, first pigagamit pigigibot ang debosyon banggi. Tangani mahiling so agihan tanganing mahiling man kita. Dahil kita magka religious diyan. Mahiling magkita may laad. Ikadua, iyon ang pinaka-importante. Ang laad na ang sulong iya nagpapagirumdum sa to na si Jesus ang liwanag kan sa tuyang buhay. Kaya nga ni day ka man madara diyang kikatipong o sulpaot na daing laad. Perming may laad o kaya kandila. Pero very cultural itong sulpaot o katipong. Parte iyan kan sa tuyang rural culture. Na magayunon na sa tuyang ipadagos. Tadyan nahihiling ang kayamanan kan sa tuyang ekspresyon kang pagtubod sa tuyang mga native places. Ayun. So day man kimaraot kung igwa kita kaya nagamit kasi dakula man ang magagamit ako talaga. Okay. Ang kaipuan sa nakayan partner ang pagkatapos kang prosesyon pikugasan ang mga dungo. Nausukan. Napapano ki uring. Ayan. Magrabal tolos po Mons Chris Yeah. Okay, Mons mahiwason ang ang tema ta ngonyon na pagkahapon. Manunong digdi sa Santa Cruzan, ining Aurora, asin Perdon. Alagad inabot na kita ning oras aning pamamaaram. Siguro paaram na naman kita. Opo, madali na Salamat sa gabos minsan day nindo ako nahiling pero nadangog nindo ako. Yes, oo. Medyo di kita quits ngayon Mons. Ika nahihiling mo sa picture. Iyo. Nahihiling nadawag mo pa sa boses mo. Okay. Anyway, Mons, ano po ang mensahe mo sa itong mga parantabay na arog kayo na sana mas maging okay pa po and sa mga pagtubod na dapat tanusan po mabakit. Go ahead po. Ulitung ko ang nasambit ko na iyon ang magiging huring mensahe mo niya na hapon sa tuya gabos na ang gabos na ining debosyon magayon alagad daita ipagrayo sa tunay na espiritu kan debosyon na inigabos ekspresyon kan sa tong pagtubod. Asintangani na mamantener tayo ni kay po sa tuyang mga debosyon perminanggad nakatugmad sa tataramoning mahal na Diyos. Kaya sa gabustang mga debosyon, sa gabustang pagnobena, sa gabustang pagtiripon tama Santo Rosario, kay po nanggad ang pagrukyaw kan tataramoning mahal na Diyos, ang pagbasa kan Ebanghelyo gikan sa Biblia, tangani na magiyahang kita kan tataramon ni Jesus, pasiring sa buhay na banal, pasiring sa buhay na maugma. Diyos maray na hapon sa Indo Gabos. Okay. Thank you so much po Mons Crisano and salamat sa mga nakaantabay ngunyan sa Tuya via Facebook Live. Siring man ang rayaon sa Indang Harong. Nakaibata po sa lado technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez, ini po si Jenny Matthew Balyaran. Asin ini si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po minapaabot ninda kulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa indung nahinan nyo ang programang Lakaw Maghiras Year 3.